ونستغفره ونتوب إليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة في الدين بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار عياذا بالله من النار. Ma'asyiral muslimin, sidang Jumat yang semoga dirahmati oleh Allah Azza wa Jalla. Tidak bosan-bosannya khatib selalu mewasiatkan untuk diri khatib pribadi dan untuk antum semuanya agar selalu bertakwa kepada Allah Azza wa Jalla. Takwa dalam artian mengerjakan apa yang Allah perintahkan dan meninggalkan segala yang Allah larang. Inilah ketakwaan. Sebagaimana disebutkan oleh penyair, khallidh dhunuba saghiraha wa kabiraha dhaqat tuqa fasna kamashin fawqa ardi syauki yahdhar ma yara. Khallidh dhunuba saghiraha wa kabiraha dhaqat tuqa. Tinggalkan dosa yang kecilnya maupun yang besar, dhaqat tuqa, maka itulah ketakwaan. Fasna kamashin, lakukanlah seperti orang yang berjalan fawqa ardi syauki, di atas tanah yang di situ banyak duri-durinya. Yahdhar ma yara, dia berhati-hati dalam berjalan. Beginilah seorang muslim, dia meninggalkan dosa besar maupun dosa kecil. Dia sangat berhati-hati dengan dosa-dosa kecil agar dia tidak terjatuh kepadanya. Kemudian penyair mengatakan kembali, la tahkiranna saghirata fa innal jibala minal hasa. Jangan remehkan dosa-dosa kecil. Jangan remehkan dosa-dosa kecil, karena gunung itu terdiri dari kerikil-kerikil yang kecil. Maka dosa akan menjadi besar, dosa kecil akan menjadi besar apabila terus dilakukan olehnya. Menjadi besar. Ya. Maka dari itu Abdullah bin Mubarak mengatakan, ya, la saghirata, tidak ada dosa kecil ma'al israr, ketika seorang terus-menerus melakukannya dia menjadi besar. Ya. Wala kabirata ma'al istighfar, dan tidak ada dosa besar ketika seorang hamba terus beristighfar kepada Allah Azza wa Jalla. Terus beristighfar kepada Allah Azza wa Jalla. Maka inilah ketakwaannya jemaah. Inilah ketakwaan. Ma'asyar muslimin yang dirahmati oleh Allah Azza wa Jalla. Pada khutbah kali ini insyaallah saya akan menyebutkan dua amalan penggugur dosa. Dua amalan penggugur dosa. Sebenarnya penggugur dosa itu banyak. Akan tapi pada kesempatan kali ini saya akan menyebutkan dua amalan penggugur dosa. Yang pertama adalah at-tauhidu wa tarku syirki billahi azza wa jalla. Penggugur dosa yang paling besar yang pertama adalah at-tauhid. Tauhid. Wa tarkul isyraki billah, dan meninggalkan menyekutukan atau tidak menyekutukan Allah azza wa jalla. Maka ini pengampunan dosa yang terbesar. Sebagaimana kesyirikan itu adalah amalan yang diharamkan ampunan darinya.
Sebagaimana firman Allah Azza wa Jalla, "Innallaha la yaghfiru ay yushraka bih." Allah tidak mengampuni dosa kesyirikan. Wa yaghfiru ma duna dzalika liman yasha. Dan Allah mengampuni dosa-dosa yang derajatnya di bawah kesyirikan. Maka dosa kesyirikan adalah dosa yang tidak diampuni oleh Allah Azza wa Jalla. Maka sebaliknya, tauhid adalah sebab diampunkannya dosa seorang hamba. Sebagaimana dalam hadis yang diriwayatkan oleh Imam Muslim atau Imam Tirmidzi dari Anas bin Malik radhiyallahu taala anhu, beliau mengatakan, sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqul, aku mendengar Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, qala Allah taala, Allah berfirman, ini hadis qudsi, ya bani Adam, lau ataitani ya bani Adam, innaka ma da'autani wa rajautani ghafartu laka ala ma kana fika wala ubali. Wahai anak cucu Adam, sekiranya engkau terus meminta kepadaku, berharap kepadaku, ghafartu laka, aku akan ampunkan dosa-dosamu. Ya, wala ubali, dan aku tidak peduli. Akan Allah ampunkan dosa-dosanya apabila dia senantiasa meminta kepada Allah Azza wa Jalla, berharap kepada Allah Azza wa Jalla. Kemudian Rasulullah SAW atau Allah berfirman, ya bani Adam, lau balagat dhunubuka anana as-samai thumma astaghfartani laghafartuka wala ubali. Wahai anak cucu Adam, sekiranya dosamu memenuhi langit, thumma astaghfartani, kemudian kau mohon ampun kepadaku, ghafartu laka wala ubali, aku akan ampunkan dosamu dan aku tidak peduli. Subhanallah. Kemudian Allah berfirman, ya bani Adam, lau ataitani biqurabil ardi khataya thumma laqitani la tusyriku bi syai'a la ataituka biqurabihal maghfirah. Wahai anak cucu Adam, kalau sekiranya engkau mendatangiku dengan sebumi dosa, thumma ataitani la tusyriku bi syai'a, kemudian engkau datang kepadaku dan tidak menyekutukanku dengan suatu apapun, la ataituka biqurabihal maghfirah, aku akan datangkan sebumi juga ampunan untukmu. Subhanallah. Ya ibadallah, tauhid itu menggugurkan segala dosa-dosa seorang hamba. Tauhid sebab diampunkannya dosa-dosa seorang hamba. Di dalam hadis yang lain yang diriwayatkan oleh Imam An-Nasai dari jalan Abu Darda radhiyallahu taala anhu, Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, man aqama as-salah wa ata az-zakah wa mata wa la yusyriku bi syai'a kana haqqan 'ala Allah ay yaghfir lahu. Barang siapa yang mendirikan salat, menunaikan zakat, kemudian dia meninggal dan dia tidak menyekutukan Allah dengan suatu apapun, kana haqqan 'alaihi ay yaghfir lahu. Kana haqqan 'ala Allah ay yaghfir lahu. Pasti Allah akan ampunkan dosa-dosanya. Subhanallah. Tauhid. Ini keutamaan tauhid, ibadallah. Di dalam hadis yang lain, diriwayatkan oleh Imam Muslim dari jalan Abi Hurairah radhiyallahu taala anhu, Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, tuftahul abwabul jannah yaumal itsnaini wa yaumal khamis. Pintu surga Allah bukakan pada hari Senin dan hari Kamis. Fayughfaru likulli abdin la yusyriku billahi syai'a. Maka akan diampunkan bagi hamba-hamba yang tidak menyekutukan Allah dengan suatu apapun. Allah ampunkan dosa-dosanya. Subhanallah. Kecuali ada dua orang yang Allah tunda pengampunannya. Illa rajulan kana bainahu wa baina akhihi syahna. Kecuali seorang laki-laki yang ada pertikaian antara dia dan muslim yang lainnya, ya. Faqila lahu anziru hadzaini rajulaini. Anziru hadzaini rajulaini. Maka dikatakan diakhirkan saja pengampunan terhadap dua orang ini sampai dia baikan. Ya. Ikhwani fillah azanallahu wa iyyakum. Ini adalah keutamaan tauhid. Ini keutamaan tauhid. Seorang yang mentauhidkan Allah Azza wa Jalla,
Allah akan ampunkan dosa-dosanya. Allah akan tinggikan derajatnya. Inilah keutamaan tauhid. Aqulu ma tasma'un. Alhamdulillah, wassalatu wassalam ala rasulillah, wa ala alihi wa ashabihi wa man walah, amma ba'd. Ikhwani fillah, azanallahu wa iyyakum. Pengukur dosa yang kedua adalah al-ittiba'. Al-ittiba' yaitu mencontoh, mengikuti Nabi sallallahu alaihi wasallam. Mengikuti Nabi SAW. Yang pertama itu mentauhidkan Allah Azza wa Jalla. Yang kedua ini apa? Mengikuti Nabi SAW. Sebagaimana firman Allah Azza wa Jalla, "Qul in kuntum tuhibbunallah fattabi'uni yuhibbukumullah wa yaghfir lakum dzunubakum." Qul in kuntum tuhibbunallah. Katakanlah, apabila kalian mencintai Allah Azza wa Jalla, fattabi'uni, kata Rasulullah SAW, ikutilah aku, yuhibbukumullah, Allah akan mencintai kalian. Kemudian apa kata Allah? Wa yaghfir lakum dzunubakum, Allah akan ampunkan dosa-dosa kalian. Maka dengan mengikuti Nabi sallallahu alaihi wasallam, dosa seorang hamba akan Allah ampunkan. Ini katakan oleh Ibnu Katsir rahimahullahu taala ketika beliau menafsirkan firman Allah Azza wa Jalla, wa yaghfir lakum dzunubakum, ay bittiba'ikumur rasula yahsul lakum hadhihi. Dengan kalian mengikuti Nabi sallallahu alaihi wasallam, kalian akan mendapatkan apa? Kecintaan Allah Azza wa Jalla dan mendapatkan ampunan dari Allah Azza wa Jalla. Maka inilah realisasi dari kalimat tauhid, kalimat la ilaha illallah Muhammad Rasulullah. La ilaha illallah, ini yang pertama tadi, mentauhidkan Allah Azza wa Jalla. Muhammad Rasulullah adalah yang kedua, mengikuti Nabi SAW. Alhamdulillah, Allah Azza wa Jalla berikan kepada kita hidayah sehingga kita mengikuti sunnah Nabi SAW. Ya, maka tidak ada ajaran yang lebih mulia daripada ajaran ahlu sunnah salafiyun. Karena mereka lah orang-orang yang mendakwakan tauhid, yang sangat gencar mendakwakan tauhid, yang sangat gencar mendakwakan sunnah Nabi SAW. Mereka adalah orang-orang gigih yang melaksanakan sunnah Nabi SAW. Akan tapi dari selain mereka, ya, banyak dari kaum muslimin yang melalaikan tauhid, yang melalaikan sunnah Nabi SAW. Semoga Allah Azza wa Jalla jadikan kita hamba-hambanya yang selalu istiqamah di atas tauhid dan di atas sunnah Nabi SAW. Innallaha malaikatahu yusalluna ala nabi. يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات إنك مجيب الدعوات يا قادر الحاجات ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكون من الخاسرين ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار أقيموا الصلاة.